Лайӑх программист пултӑр тесен 5-6-мӗш классенчех ачасемпе ҫине тӑрса ӗҫлеме пуҫламалла. Ҫапла палӑртрӗ Skyeng акӑлчан чӗлхин онлайн-шкулне йӗркелесе янӑ Георгий Соловьев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан. Кӑҫал ҫулла программӑпа ӗҫлеме хӑнӑхтаракан шкул алӑкне уҫмалла. Ҫулталӑк каялла республикӑра IT-колледж уҫасси пирки пӗрремӗш хут ыйту хускатаҫҫӗ. Ӑна 2022-2023 вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарти электромеханика колледжӗ никӗсӗ ҫинче йӗркелеҫҫӗ. Студентсене тӳлевсӗрех тӗрлӗ программӑпа ӗҫлеме хӑнӑхтармалла. Ҫак тӗллевпе хатӗрленӗ ӑна. Георгий Соловьев палӑртнӑ тӑрӑх, ятарлӑ ушкӑна ҫӳрекенсем хӑйсем тӗллӗнех программа ҫырма пултараҫҫӗ, сайт, чат-бот йӗркелесси те вӗсемшӗн ют мар. Коммерци проекчӗсенче те вӗсем пӗрре мар хутшӑннӑ. Студентсенчен чи лайӑххисем вара Раҫҫейри, Шупашкарти IT-пӗрлешӳсенче ӑсталӑха туптама пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ олимпиада конкурсра та ку студентсем малта. Ҫак ӗҫе малалла та тӑсасшӑн. Ҫулла программа тума вӗрентекен шкул алӑксене уҫать. Унта сахалтан та хӗрачана явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче педагогсене те тӗплӗнрех вӗрентме планлаҫҫӗ. Паллах, студентсен хисепӗ те ӳсӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ырӑ пуҫарӑва йӗркелесе пынӑ чухне тӗрлӗ енлӗ пулӑшма каларӗ.